Musiasa Mike Makarina nerite atongeria ba Meru baria bathuri na kura batongeretwe ni gavana wa Meru Kawira Mwangaza be amwe na gwika mpatho cio cia kisiasa rutere. Makarina augite Meru iriurwa ni antu ntere cionthe kumania na mwanya jwa waciethiria juria jutongeretwe ni atongeria. Makarina nkuruki naugite minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi utino wetite nontu utino akuringanithua na mantu ingi mboleo inthuku. Mwanasiasa na muteteri wa gioto kia mwingi Mike Makarina riu nauritie atongoria baria bathure kaunti ya Meru kwambiria ki gavana Kawira Mwangaza mpaka MCAs amwe na akari ba kaunti ino kwiumiria na kwaria na mugambo umwe ki mathina maria makwinyiria kaunti ino kwa mwerekera kwangaikua kwa waziri Mithika Linturi gwitukira igamba ria kumwebia gitini, igamba riria kuuga gutio rithiite na waziri Mithika Linturi atiebwa obisini. Kiria nkuromba Amiru kuuma ki gavana gwita kiri MCA, tusapotaneni, tusapoti ana betu, kitheia au Mithika, kitheia Kiringo, kitheia baria bonthe be ba Kilemi, PS, twasapotana nabo beya, basapota sound, kuuma MCA mwanka gavana. Kwithire twina teamwork. Twethire twina teamwork ya buria Kiambu kiabwithirie. President bwato kuringa kiara akeya rwiro. Lakini bukiathuka nao bwatura kuriwa, thirikari ibo yendaa uu. Thirikari yendaa ri bwathukene, lakini twagwatanira kuuma gavana, kwita senator, kwinama mwanka MCA, mwanka mwekuru uria wa ikundi, akethira akimenya Meru ni gwatanirite, tukaria mwambo jumwe, na inya uni ndi opposition. Undu wa Raila, for now no mbu support ngwataniro. Lakini twikinya kurene aria twebelane muntu eterwa awe. Makarina ariuga mpatho ja atongoria ba kaunti ino ya Meru ni jigutuma kaunti ino irega kuthi na mbere na nthu kwona kanya ga kureta muswada wa kwebia waziri Linturi gitini. Kiria antu baruyaire ithina, kithei mwarimu rira kwa arimu, kithei woni Makarina rege iyo mbingilia kwa alemavu. Ndona bia alemavu nkare ontu nteirwo nkare cia arimu. Airwa ruritho antu bari u, ruritho ruu rwathira, irio ukona antu babatanire. Yaani wewe eta muntu wenu Gatero antu ya nkonia Gatero tira. Ibabu bwingwa nduritho gutikugwatana. Na ndenda tugwatane, urethira i kaana, urethira i mwekuru, president aikue Meru. Ibagwatanire, nawe ngavana, ugwatanire abangi kenda turwira kimera kia miraa. Kuringana na Makarina, muswada jwa kwebia waziri Linturi gitini utina urito no bwiku, na mantu maria makugwetwa au ni morongo, na waziri Linturi guti athiite. Ana baria baria nyuma ya Mithika ibakuria na bakanyua. Ati Mithika endia fertilizer imbi, fertilizer imbi ri? Munya areta fertilizer na 7500, iria yaura wenje a. Thirikari ireta fertilizer e 2500. Kinya manyoya bwina mbati bukoona manyoya. 2500 kwanza bubati kwithira muntu aikamata kithati kachuburia. Fertilizer wetara meline Mombasa watairwa. Lakini ukenda fertilizer ina inya expiring date, ina inya karatasi, wenderua 2500. Antu ba Kenya bundiaragia mono. Kuu Mithika uti no etite, thirikari ni kumenya uti fertilizer yaukumite through Mithika, antu ba opposition ibakumenya uti fertilizer yaukumite through Mithika, ibura baatu turathuthanirue. Mithika uti no etite kambwire wasi. Urokwenda inyonge. Ti no Mithika eta. Kwina njinga. Uthania baatu atwethagia chuti Nairobi ukama ng'ombe. Unenkerwe iti gichoka gita. Woni ndi opposition. Ndi muntu o Raila. Na inku ntikuetikia Mithika kiume nja. Kiauma gitite ku? I kaunti ingi iriku bukwenda gita? Makarina mono ni akathitwa rutingo bwa ambassador wa Kenya nde ya Somalia Kobai Kiringo, nontu bwa ngugi mbega kuruta kiri gukiria thoko ya miraa nde ya Somalia, na kuria atongoria ba kaunti-ini ya Meru amwe na akari kumugwata mbaru. Kuu turikirieni mukuru uu wetu, ibukwona inya bagathuka ya Makarina, ueni mulemavu nafasi bila siasa, bume utongoria bwa alemavu ti bwa chuki. Na atokoro bucokerie imwirire ari. Baatu uti gati kangi twinako ka alemavu. No kau, iwe ukarelawa, akelwa ibara itite kuthetera miraa. Na ukona muntu wina miulu awita chwachwa nakuo, utibua abwithia. Urenda ende ora wakenda abwithia. Kinya ukanenkerwa iti kia ambassador kana inya kiu kia Mithika kia CS. No uringire president mwaka utamwona. Ni itia? Nontu bwa andu iria bukurwa Meru. Turienda sauti ya Meru yume twi support au, tukauga ambassador yetu na aciumirie. Lakini ibarere wikira. Tukauga i Mudavadi atekirire, tukauga i Ruto atekirire, tukauga nu kenda munene aikua, itukumenya ati antu betu bena makosa, lakini munene aikua, ni antu benu bukumblame ati nwa nango iu. Kuuma muji munene wa Nairobi, Mbita Anthony Rangi wa Kathinya.